Hello, viewers, and welcome to another edition of the program Talk to the Camera with me, Aisatu Smile Sesay. Tide, di kamɛra de na di strit ɔf Fritɔŋ as wi gɛt fɔ kam tɔk to pipul we de dil wit skils jɔb. Mek dɛn tɛl wi aw fa dɛn dɔn go wit dis wok we dɛn de du, wɛn dɛn stat am, ɛn aw dis wok dɔn ɛp dɛn na layf. Ɛn ɔlso if dɛn gɛt ɔda pipul dɛn we dɛn ɔlso dɔn tren dis wok. Wi go stat fɔ tɔk to dɛn naw. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Uri Jalloh. Oke, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers us tayp wok we yu de du. Wɛl, mi, a de mek ovin, a de mek kol pɔt, chɛrɛ pɔt. A de mek da ata pɔt bak. Dɛn tin ya ɔl we una de si so, na wi de mek am. Dɛn wilbaro, ɔl na wi de mek am. As yu se yu de mek ovin, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers us tayp ovin we yu kin mek. Wɛl, a kin mek ovin we dɛn de yuz kol wit. Na kol dɛn de yuz am wit. So wi de mek dɛn pankek pan dɛn bak. Dɛn at shep fɔ kɔna, rawnd. Bɔku bɔku tayp dɛn wi de mek am. So aw mɛni ia yu dɔn tek pan dis wok? Dis wok ya, a kam pan am, a bin gɛt 15 ia. Rayt naw a gɛt 28. So yu bin dɔn stat ɛni wok bifo yu disayd fɔ kam du dis wok? Yɛ. Yu gɛt ɛnitin we yu bin de du bifo? Yɛ. Wetin yu bin de du bifo? Na fita a bin de du bifo. Bɔt mi bɔsman kam day naw. Dis wok, na mi big brɔda bin de du am. I kɔnt mi naw, na in wɔkshɔp. Frɔm de naw, a bigin wok dis bak. So as wi ɔl no se naw, ɔda pipul dɛn de we de mek kol pɔt wit kle, bɔt una de mek di kol pɔt wit ɔdinari pan. Aw sɛl tan lɛk fɔ una rayt naw? A nɔ ɔndastand. Aw sɛl tan lɛk fɔ una rayt naw we de mek di kol pɔt wit ɛmti pan we una nɔ de put kle de? Yɛ, wisɛf na so wi lan fɔ mek dɛn tin ya. So aw sɛl tan lɛk fɔ una? Aw? Aw una de sɛl? Aw yu si di sɛl? Aw wi de sɛl? Na wi bɔsman wi de sɛl gi. We wi mek am, di bɔsman, na in de bay am, insɛf in pin am fɔ sɛl. So usay yu kin go pul dɛn pan dɛn ya so we yu de yuz fɔ mek dɛn tin dɛn ya? Wi kin go bay dɛn, dɛn ɔp il, wi de go to dɛn man dɛn we de bay ayɛn skrap. So na de wi kin pul pan. Ɔ if yu bay dɛn motoka skrap dɛn, wi kɔt kɔt am, wi yuz di pan fɔ mek ɔda tin. So na usay una de na ya so bak una de mek di pɔt dɛn? Bikɔs a de si big pɔt dɛn na de. Nɔ, di pɔt dɛn, wi gɛt ɔda wɔkshɔp. Dɛn wan dɛn de, na di pɔt nɔmɔ dɛn de mek. Wi na fɔ di pan. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to ɔda yɔŋ pipul dɛn we nɔ de du natin? As yu de rayt naw, yu de wok, us advays yu go want fɔ sɛn to dɛn? Wɛl, mi go sɛn advays fɔ dɛn. Lɛ ɔlman ol siriɔs. Rayt naw, nɔto di tɛm dis fɔ sidɔm, yu se yu de blem gɔvmɛnt ɔ ɔda tin. Yusɛf fɔ du ɛfɔt we Gɔd go ɛp yu pan. Bɔt yu nɔ go sidɔm so nɔmɔ, yu se di kɔntri tranga, ɔ dis ɛn dat. Yu se yu nid fɔ du ɛfɔt fɔ lɛ yu no wetin de pan. Thank you very much. Oke, tɛnk yu. A nem Saliu Sidibe. Oke, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers us tayp wok we yu de du na ya. Mi, a de du blaksmit wok. Oke, so dis blaksmit wok we yu de du, aw lɔng yu dɔn de pan am? Wɛl, a dɔn bigin du am frɔm 1984. So aw mɛni ia naw? It's about 39 years this year. 39 ia. So, usay yu lan dis jɔb? Na to mi papa a lan am. Na Salon? Mit am, yɛs, a bɔn mit am. Oke. So, viewers go want fɔ no, usay yu kin gɛt dɛn matirial dɛn ya so we yu de yuz fɔ mek? Bikɔs a de si, o, a si ɔlso yu de mek kɔtlas. Usay yu kin gɛt dɛn matirial dɛn ya we yu de yuz fɔ mek am? Oke, naw we yu no se dɛn Indiaman dɛn dɔn kam na dis kɔntri, dɛn de bay ayɛn. We wisɛf want ayɛn naw, wi de go to dɛn, wi du ɛkschenj. Wi gɛt wetin wi de mek kɔtlas, mek o, mek aks, mek yus ɔf it. Oke. So dis wok we yu dɔn de du, yu gɛt ɛni pipul dɛn we yusɛf dɔn lan? Yɛs, a dɔn lan abawt tri man dɛn we dɛn dɔn du di wok, dɛn dɔn sabi, dɛn dɔn mared insay de, dɛn dɔn bay land, dɛn dɔn bil. Yɛs. As dis kɔmyuniti we una de so, wi si plɛnti yɔŋ pipul dɛn we na yɔŋ bɔy dɛn. A go want fɔ no if dɛn kin gɛt chans fɔ kam to yu fɔ kam lan dis wok. Yɛs, it's like If a bin gɛt big ples we a de plant mi matirial dɛn fɔ lɛ dɛn lan, a fɔ bin, dɛn sɔm ɔf dɛn wilin fɔ lan di wok. Bɔt na big ples wi nɔ gɛt. If yu gɛt am, sɔm ɔf dɛn wilin fɔ lan di wok. So, usay yu kin go sɛl dɛn tin dɛn ya we yu de mek so? Wɛl, sɔm de we a mek am, bifo a de dɔn ya, pɔsin go dɔn kam se i want wan, i want tu, i want tri, a sɛl am gi am. So fɔ naw, ɔmɔs yu de sɛl di o ɛn di kɔtlas? Wɛl, na te usay wi mit ɔp, i nɔ gɛt fiks prays. So aw dis blaksmit wok dɔn ɛp yu na layf? Wetin ɛn wetin yu dɔn ebul fɔ du tru dis wok? Tɛnk yu. I dɔn ɛp mi. A dɔn lan am. A dɔn de ɛp mi pipul dɛn pan am te misɛf dɔn mared, a dɔn bɔn mi pikin dɛn. Sɔm ɔf dɛn de ay rank na di skul na dis kɔntri. So a tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. Oke, ɛn a si una gɛt ayɔn egen we yu gɛt wan bɔbɔ we de tɔn da ayɔn de. Wetin apin? Way dɛn de tɔn da ayɔn de? Da ayɔn de naw, na in de prodyus di briz, da briz de go pɔmp di faya we wi de sɛt. Wisɛf go ebul wam di ayɛn, wi nak am to di tɛm we di ayɛn wam. Yu gɛt spɛsifik tɛm we yu kin lɛf da ayɔn de na faya fɔ lɛ i wam? Yɛ, a gɛt satin tɛm, bɔt mi go no, na mi wan gren go ebul no di awa we di ayɛn go dɔn rɛd, di distans wit di tɔnin. Oke, so wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so kɔnsanin dis blaksmit wok we yu de du? Wɛl, mi yon mɛsej, a go tray fɔ tɛl di yut fɔ lɛ dɛn tɔn ɔp, lɛ dɛn lan wok. We yu lan wok, i nɔ smɔl. Yu go ebul prodyus mɛni, mɛni, mɛni tin de, mɛni progrɛs. Oke. Thank you very much. Gɔd tɛnki. Mi nem Lamrana Ba. Oke, us wok yu de du na ya so? A de du blaksmit wok. Dis blaksmit wok we yu de du, aw mɛni ia yu dɔn tek fɔ am? Wɛl, a de se frɔm we dɛn bɔn mi, bikɔs na pan dis dɛn bɔn mi. Yu nɔ lan buk? Yɛs, na mi dadi lan mi di wok. Yɛs. So, usay yu kin gɛt di matirial dɛn we yu kin yuz fɔ mek di blaksmit wok? Sɔntɛm sɔm wok dɛn de na shɔp wi de go bay di matirial. Sɔm de, lɛk aw wi de bay motoka dɛn de, dɛn spring dɛn, na in wi de yuz. Yɛs. So aw dis wok dɔn ɛp yu na layf? Wɛl, a tɛl Gɔd tɛnki. Di famili, na de mi ɛn famili wi de sɔvayv. Na de wi gap mit wi perɛnt dɛn bak pan am. Mi bak wi jɔyn. So yu gɛt ɛni pipul dɛn we yu dɔn lan? Wɛl, a gɛt rayt naw bɔbɔ de we a de lan. We a de lan di wok. Yɛs. So dis wok ya so, aw yu go kɔmpia am wit di tɛm we yu bin stat am, ɛspɛshali aw una de an mɔni rayt naw? Trade, di tin we wi nɔ bin sabi, i difikɔlt fɔ wi tumɔs. Bɔt naw, wi dɔn ɔndastand aw di wok de go. Na di matirial nɔmɔ, aw wi de gɛt am, na in difikɔlt smɔl. Dat de difikɔlt fɔ wi. Bikɔs i dia aw wi de bay. Yɛs. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so, lɛk an advays we yu de gi awt to ɔda yɔŋ pipul dɛn kɔnsanin di jɔb we yu de du? Oke. Naw, mi wetin a de advays di nɛks yɔŋ man dɛn lɛkɛ mi, lɛ wi nɔ sidɔm fol an, lɛ wi lan wok. We wi lan wok, wi de bɛnifit frɔm dat. Yɛ. Thank you very much. Oke. Tɛnki. Ajibu Jalo. Oke, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers us tayp wok we yu de du na ya so. Us kayn wok? A de du pɔt wok, kol pɔt, bɔku tin dɛn. So, a ɔlso si big pɔt dɛn we una de sɛl, we na kukin pɔt. Na una ɔlso de mek am? Yɛ, yɛ, na wi. Oke, so aw di biznɛs tan lɛk rayt naw fɔ una? Rayt naw, di matirial dɛn dia, yu nɔ de ebul gɛt am sɛf. Di matirial dia. We mek am, fɔ lɛ di kɔstɔma kam bay, i nɔ izi. We chaj dɛn, na rɔn dɛn lɛk a wan rɔn sɛf. So usay una go kin ebul fɔ gɛt di matirial fɔ mek dɛn tin dɛn ya we una de mek? Na dɛn skrap dɛn we de pul pan dɛn motoka mashin dɛn, dɛn pat, motoka pat dɛn. So aw mɛni ia yu dɔn tek fɔ du dis biznɛs? Na dɛn, yu no, na 15 to 17 years naw. So wetin yu bin de du bifo yu stat fɔ kam du dis wok, dis skil wok ya? Wetin a bin de du? Wetin yu bin de du bifo? Nɔ, dis a bigin am we a smɔl sɛf. So, sins yu bigin am we yu smɔl ɛn naw yu dɔn de dis lɛvul, yu gɛt ɛni pipul dɛn we yusɛf dɔn pas dis skil to? Yɛs, bɔku pipul dɔn lan to mi. Bɔku dɔn lan frɔm mi. So di wan dɛn we kin kam fɔ kam lan, yu kin tek mɔni na dɛn an, ɔ wetin dɛn nid fɔ kam wit fɔ lɛ yu kam lan dɛn dis wok? Nɔ, a nɔ de tek no mɔni. A de lan dɛn we dɛn dɔn sabi. Sɔm man dɛn lɛf, ɔda wan dɛn de go sɛf. A de wok wit dɛn naw. Oke, so aw dis wok dɔn ɛp yu na layf? I dɔn ɛp mi bɔku tin. A nɔ gɛt bɔku mɔni ɔ bɔku prɔblɛm dɛn a dɔn sɔlv frɔm am. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to yɔŋ pipul dɛn, ɛspɛshali di wan dɛn we de awt de we nɔ de du natin? Lɛ dɛn tray lan wok. Ɛni kayn wok, if dɛn lan, i bɛtɛ pas fɔ sidɔm fɔ aydul. Bikɔs mi, dis wok, i dɔn bɛnifit mi bɔku tin. Na frɔm de a mared, mi pikin dɛn ɔl na frɔm de we a de ɛp dɛn fɔ go skul. Thank you very much. Oke, bak. As una dɔn lisin to pipul we de du di skils wok, wetin dɛn tɔk bɔt aw di skils wok dɔn ɛp dɛn na layf. As di wan dɛn we wi tɔk to se, frɔm we dɛn smɔl na in dɛn stat dis wok ya so, ɛn i rili dɔn ɛp dɛn na layf, ɛn ɔlso de ɛnkɔrej ɔda pipul dɛn, ɛspɛshali di yut dɛn we de awt de we nɔ gɛt natin fɔ du, fɔ mek dɛn go fɛn tin fɔ du, so dat dɛn layf go bi miniful. Mi na Aisatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.